Nkhani ndani? Ndineyo loda. Amuna ako ndani sina ndani chidoti. Ujama pia ku save bank. Floor number 5. Watani? Ine ndiyeyo. What is it wrong iwe? Tuonge chinapa. Okwapa kuchipata amamba kupa kuchipata ena. Makundo pale uniform number 11. Ndi mfamu njenje menesa? That done yo? Amwali mecha mundana atatu. Wina pempero. Ninde? Amaphuzu akuiko heaven. Ika mnangu thamanga kuchipatala. Ndiwo musanayimbire ine mnakati muyimbire mafa. Mafalida kuchigwide. Amene ndi wabaisa magenta. Koma mwari mundisanje veresa ileyo? Mukafuse zaini palije. Mwangofuza ini kuti loda bwanji palije. Kwanda kuzunguza mujuju. Morero wajomba kuli kunchiri watu ndimbire foni ineyo. Uyambe ndo akuchigwiriyo koma. Koma ukamachonda kuchigwiriyo kuchipatala. Mesha kumuzi kudowa. Siku challenge aso amayi kuzani, amayi anzati niwe kuzani. First lady. Mnango thamanga ngati mumafa kuyabwa chabe mungu thamanga kuchipatala. Zondisegesa uri mwandimbira ine. Mwadi muchikoke chingwe. Muchikoke kwa ineyo chi. Koma. Mukhala bwino. Ndika ndimuimbire foni wakwa kuchigwiriyo ndimuuze.